Kardom Karbi Anglong, pini alam arjan ke alo, non kimi lun kanar arjan mate video album ilitum prapjin pen RDMS Studio YouTube channel along itum langlong ita prangpo. Alun kanar arjan amen ke alo Rani Kangsam. To tangte pini ke labangso lun kanar arjan aputhak le itum labangso alam arjan pen lang-ik lonang. To tangte a video le start ik lonang. Labangso lun kanar arjan along itum cheparjan thek longpo. Kachethang klong actress mate arje kemenei cheparjan abangpi, alangli amen ke Sami Lily Rongpharpi. Alangliphan ilitum labangso lun kanar arjan along alangli cheparjan thek longpo. Lapen labangso lun kanar arjan along cheparjan abangphu mate actor amen ke lalo Thare Jirsong Taro. Alangliphan sitame ilitum labangso lun kanar arjan along alangli cheparjan thek longpo. Rani Kangsam labangso alunjir kelun atum pilai henlo kachethang klong mate asik juminei a singer atum, alangtum amen ke Binong Timung lapen Rubina Kropi, alangtum ase pensi ilitum labangso alunjir mate lun kanar arjan along itum arju-ik longpo. Rani Kangsam labangso lun kanar arjan mate video album ilitum prapjin pen RDMS YouTube channel along itum langlong ita prangpo. Lasi ilitum full video le chonghong ding lonang. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen kachethang klong a video mate actor actress a video lang-ik verite, nangtum hashtag channel usan subscribe non, lapen like sitame nangpi non, lapen comment nangtok nam chining non. Pini alam arjan ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.